Ridebata Ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Debata doha purusatta, dohot haguguatta, pangurupi situtudo di haguguton, akka na mangunay tuhita, di ba ini, dang mabiar hita, nakpebalik tanoon, jala lalu akkadulok, lao marongrong tutongatongan ni laut. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, ama namin na di banua gijang, di paboton hodo tu akka na parroha na siyan purbai, marhite-hite bitang, naong tubo anak mo na sasaday, sodangi maroha nami, asa hutad dahami haporsyaon na tusitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahin do tami mamereng hamuleon sugot, marhite-hite anak kaholongan ni Roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari deza. Tatangion mapatit ni debata di parmingguat ta sadarion, ima patik paupaton doho lapatan na, pati paupaton, ingot tamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituoni, ari paradianan di Jehovah debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak ni pena mangibati hutam, ay di na onomari ido, di toppa di bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituoni, di baini do, umbain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianani, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikut dia biari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asau nang tois rohatta diajar nasian hatan di bata ikon badia do hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tu mangion dohot manguruhoni ido sahakna atong rak mangido gogo mahita sian di bata alin tuan di bata saya bergogoi mahami mangulao na umbar tupati ini. Amin. Mari dita. Oh
topoti madusat tanagudangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupao na sesani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak ahulongan ni roham saya asi maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami saya sahapi matu bagasan rohan nami asesani dosa nami leam matu tuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohan nami di asini roham alai asa hok roha nami makka porsiaon lao manggotapon nasa dosa do roha portibion asa upasat tami diri nami tuho gabe pilihan na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Songonon dohatan Tuhan Yesus Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalan sorat saya upasonang pehamu buat tamu ma augakku tuhamu buruhon hamu masian ahu ena lambok dohau jalan serek marroha asa dapota nasonangat tod dimuna ay labok do augakku jalan yang do dohot na huwa porsat hu paporsaton hasangapom madi debatana di gijang. Amin. Mari kita hatan debata turpu epistel mingguta saderon imana tersurat di 5 Musa 26 ayat 6 saat rodi 10a alai Roma halak misir mambain naso uhum tuhami jala dirupa hami jala dia pehon ulaun naporan tuhami jadi mengangguhi mahami Jehovah di bata di okunami gabe ditangihon Jehovah do suara nami jalan marpanatap rohana di perdamuan angnaluton dohot hagugutan na buahakam dungi ditogion Jehovah ma hami ruar sian misir marhite sian tangan nagugu dohot marhite sian botohon na tol-tol do marhite sian hasongoton bulun mardongan akkatadda dohot halongangan jala dibuan kami saat ingatana jala basa-basa untuk kami tanah habuaran isusu lewat situ puluh nuaik pe idama ahu mambuan patumonaon ni parbuin ni tano nani lehon mui tu ahu ale Jehovah ido sahakna martua doakan atu mangion hatani debata jalan no piopsa amen. Mari deta
tidakkom ma porsiatay songon na dihatidakkon ni dongatta sa porsyaon di sandok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jehova ido ama parguguna suatu dosan natu mapalangi loh tano au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jehova ni sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabean sa tod di borbadia andora suabubuan ido tuhatta natumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajal lo ibadan di hau pinorsinang na tuwa nga toru yung ditanom na mula mangulo di ari patuluhon na manay tu surgo lau hundol di siamon di bata Jehova amanay parkuko na suatu dosani isima ibana ng sugot kano ang uhuming halak na nangulo na mato au porsia iton di porbadia dalalong sa dahuria na badia uria atau panihalak Kristen apka na badia do dia sesani dosa do dia tayo na mandok mula mangulo so dag nihalak ng mati do dia nguluan na sorasuda. Amen. Kor ama
Selamat hari Minggu mah dihita salutna. Tabege mah tikting na masa dot naneng masa di huriata. Na barjolo tikting nama ragam. Goarni mingguta sadarion ima minggu info kapit jalan agabe topik malua doganuk nama Joe goarni Tuhani. Napa dua hon pelean parmingguan di tonga bagas molo tungadong tapatupa ibadah kebaktian parmingguan di bagas tabe boima tapasahat peleata tu situa wekta manang tu kirim tu rekening huria songona tarsurat di stensilan jala saboi di tiktikon tu minggu nanaing roh. Nomor tolu peleat tujolo obar tu almanak HKBP tahun 2022. Sadarion mar peleat tujolo dohita bait tu fakta tu naparjolo ulaon kategorial ama HKBP napa duahon tu diakoni sosial laos gabe dua man nonamanginang peleat tujolo. Nomor 4 laos mangik mamuse tu nomor 5. Nah di hari Selasa tanggal 1 Maret 2022 nungajumolo marujungolo nisada ama ima insinyur manapang pasaribu manang opung rutdoli tutup usia 85 tahun nahina baluhon di inata ida rupani borusianipar sian jalan sebrantas nomor 35 wek tolu tuhatama na mangalehon gogo dot hapul-hapul tusude keluarga na tininggalhon laos tung siduk kaluar minggu siangan non di patupama acara pangapulion tu bagas keluarga pinangido ma tuhita parhalado dewan diakonia seksi perempuan punguan ina Kamis punguan ina Hanna punguan ina Maria punguan ina wek dot sude ruas wek tolu asaria mantohoti acara pangapulioni. Nomor 6 tikting nanang barbagas nunga tartikting tanggal 20 tolu Januari 2020 sada ima tikting na parjolo napa duahon tikting tanggal 30 Januari 2022 tainggot mamanginang manang yakon sakap parsaripeon ni anak dohot boruni huria ima Martin Paulus Partogi Sitopul dohot Regina Olivia Borusa Mosir asa dipadau aka parsahiton jala saya ditabai tuhata hai pason pamatang nang tondi di keluarga. Nomor 7 maka tidakon haporseon anon tanggal 6 Maret 2022 pukul 10 wib manang pukul 2 diadakan ujian lisan di hadapan masing-masing orang tua bertempat di gereja. Hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 diadakan gladi resik masuk pukul 2 bertempat di gereja. Hari Minggu tanggal 13 Maret 2022 akan diadakan maka tindakon aporseaon bagi anak-anak yang telah belajar secara reguler. Pinangidoma tunatoras dot yanakon namar guru secara reguler anon pukul 2 siang di Patupado ujian lisan. Nomor 8 pembagian celengan. Salah satu program Nihuria yang telah ditetapkan dan diputuskan melalui rapat Huria lahu manupaki kasdot pembangunan Nihuriata ima marhite celengan boima yamang inang taisi celengat tai marhite na pinasahat ni situawekta tuganuk inganat tabe lasma rohatta lau manupahi celengani di tahun 2020-on
Jala nah di hari Rabu tanggal sia Februari 2022 di acara pertangyangan nunga dipasahat secara simbolik tu utusan di ruas sian ganupwek. Nomor sia, nomor 10 sada, Boima tajasa diri, nomor 10 2, jadwal latihan Korama, Jumat pukul 20 WIB, Maringanan Gedung Sekolah Minggu. Nomor 10 tolu, Dewan Marturia, Seksi Pekabaran Injil. Hombar tutikting di Minggu Naung Salpu, diganup hari Senin, mamuka sian pukul 4 sore, 1 pukul 6 sore, Seksi Pekabaran Injil, HKBP Immanuel Resort Immanuel, patu pahon kunjungan manang pelayanan, hombar tu program seksi di tahun 2022. Alani marhite tiktingon, tupangido hami ma kerjasama marhite sian sintua, na adong diganukwek, asa pasaton guar-guar ni ruas, nanaing si kunjungan. Boy maka guari di pasahat tu pengurus ni seksi Pekabaran Injil songon natar surat distensilan. Suang-suang nima nomor 14 boy ma di pasahat aka situawek tu seksi diakoni sosial. Nomor 15 ulang tahun kelahiran. Penatua Gereja KBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 7 Maret 2022 sampai dengan 13 Maret 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Hatani debata tunamar ulang tahun di enet sian Jepanya tulu ayat 10 pitu songonon mah hatana. Aija hobade batamdo di tonga-tongami, ulu balang seleo tua do ibana, marlas ni roha situtu ibana midaho, ohom ibana di bagasan haholongan ni rohana, marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho. Nomor 10 Boima taja sadiri, nomor 10 pitu mangihut mamusetus, nomor 10 walu pinabotoma tu sudehita parhalado do ruas meluadong acara las niroha do arsak niroha di huriata nanaing nihobasan ni huriata boi mai di pasahat pusi tua wekta jala molo adong naing si hobasan di huria do nanaing si tik konoton asa di pabotohoma tu parhalado na aktif. 10 sia, nomor 20, nomor 20 sada, Boima tajasa diri. Nomor 22, jemaat yang sakit di rumah maupun di rumah sakit. Nah parjolo, Nyonya Utahuruk Boru Kultum, Sianwek 2, pemulihan di rumah. Nah paduahon, Nyonya Simanung Kalit Boru Utahayan, Sianwek 5, pemulihan di rumah. Napa tuluhon NTD Boru Pasaribu manang Nyonya Situa Simatupang Boru Pasaribu Sianwek Sadabe dirawat di rumah sakit Bina Estetika. Nomor 4 Erlin Silitonga Sianwek Pitu persiapan neng operasi jantung. Tatangnya komana sida asa margogo jadi leot Tuhan hai pason. 2 Romawi dikting parhepengon biak kalaporan naso masuk dope di tikting sadarion tuari minggu naneng Roma di tiktikon mau liate matu sude ruas naung pasaton akapelean saya ditabai tuatama pasu-pasuna dihita salutna songonima tikting namasa dot naneng masa di huriata mau liate mah tapasada marohata martang yang mahitan ali amanami nabarhamangsa di Banua Gijang gok puji-pujian dot lasmi roha di sobahon rohanami tuadopanmu nasun badiai disiala setoktong dope Tuhan di lehoko diami
asmi roham dohot denggan di basam sahatu kikion. Di pakilalau kami do Tuhan asmi roham dohot denggan di basami imana di lehoko di hami Tuhan kahipason dohot gogo imana marpungu hami Tuhan di bagas ni jorong lau patupahon ibadah kebaktian siang. Tuhan mungawe deho kami ede puji-pujion begemai Tuhan asa baen puji-pujian di guarmu dabadiai nang dinanaing petangio kami hatam na di patariason naposomi Homa Tuhan na mangodingi naposomi jalan namang lehon jalan manabai bisuk dohot gogo asa boy Tuhan naposomi patariason hatami jalahami akta ruas na upekisa boy Tuhan uhulahami di tonga-tonga ninggolu nami jalahatami marparbue Tuhan baen hasangapon buarmu nabadiai Tuhan ubuak kami di bagasa tangiang ima Tuhan Kuriam Kuria HKBP khususnya HKBP Immanuel Resort Immanuel Tuhan saya tabaima gogo dohot bisuk di ulon nami Tuhan ima uluan amang patita aldemak simanjutak suang songoni Tuhan nang di inang Bible Pro nami inang Bible Pro boru tapu bolon nang diaka parhalado situa dewan seksi dot aka pengurus Tuhan saya pargogoi mahami dinalau mangulaun ulaun pakobasiot di tonga-tonga ni Kuriam Leon gogo di hami Tuhan asa margogo hami jala mangula hami di bagasan sadatoti asa unang mangasahon gogo hami Tuhan di tonga-tonga ulaun pakobasion nami jala patau mahami Tuhan mangatusi dinalau mangulaun ulaun pakobasion di tonga-tonga ni Huriam kubuak kami di bagasan tangyang ruas ni Huriam Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel sianak kadak danak Tuhan dohot tuaka nama tua dohot na lanjutat usian ya kadak danak saya baik masibur magodang ya kana mas sekolah saya tabai hapistaran asa boy Tuhan mangulaon jala boy marsikola ya kana mangalului parkarejoan Koma na mangalehon aka ulaon na hobar kulomoni roham suang songoni Tuhan nang diaka na mangalului rokap ni todi koma Tuhan na mangaleon jodoh na seiman jala takut akan Tuhan suang songoni Tuhan diaka na masihol di pareanakon koma na mangaleot Tuhan nama jama pamatang dot purtian asa gabelam tabalas ni roha Tuhan jala boi mamuji pasangapun guarmu dabadiai suang songoni Tuhan nang dina tua-tua nami diaka lanjut usia kuho mau pasat tami leon ma Tuhan dihatuaon nasida asa toktong lam jonok tuho suang songoni Tuhan buat kami dia ibagasa tangiang dia karua Suryam namar sahid ima nyonya utahuruk boru gultom nyonya simanung kalit boru utahayan nyonya simatupang boru pasaribu dohot Erlin Silitonga Tuhan koma namangalehon gogoon dihagaleon nasida tabai ma Tuhan ahipason marhite dokter perawat manang obat na pinangan nasida asa toktong nasida Tuhan lam tuhipasna jala salam tabalas ni roha di tonga-tonga ni nasida song-songon ni Tuhan bubuak kami di bagasa tangiang ima anak dohot boru ni Huriam dinalau patupahon ulaon pamasu-masuon parbagasion oma Tuhan namangalehon gugu dohot pos ni roha di keluarga si Tompul dohot keluarga Samosir oma Tuhan namangalehon jala namandambai Tuhan di
anak dot boru ni huriam pasu-pasu nasida asa boy gabi keluarga sitiruon di tonga-tonga ni huriam. Suang-songon ni Tuhan hubua kami bagas tangiang manang dongan nami nasobo Tuhami Tuhan di bagasan parukilon homa Tuhan homa upasat tami nasida peta bayi Tuhan agugon dia galeon nasida asima roham Tuhan mida nasida suang-songon ni Tuhan nang disude ruas ni huriam dia KBP Immanuel Resort Immanuel pasu-pasu ma Tuhan akan nula tangan dot akan nula pikiran nami asa boy hami Tuhan mangatusi nasana ni lehon mi Tuhami sian asing roham doi bodang dope Tuhan si pangidon nami ala di boto hodo narikoti hami bahen mai Tuhan nasana ni lehon mi asalamanada mi di asi dot holong ni roham Tuhan parkosa godang dohami jumolo sesa dosa pangalason nami asa tama kami di hadapanmu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin. Da puji duatta mared deja las disomata pasahat pilihan sada ado sadabe. Aku
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna amanginang. Hatani debata dihita di Minggu Info Kafit di wartatai di bain Minggu Estomihi sasitong nganung Minggu Info Kafit hita nuaing. Jowon nama au alusaku ma ibana imalapatan ni Minggu Info Kafit. Tolhas dotu hita hatani debata imana tarsurat di surat ni Apostol Paulus madapoton huria Rom biddu 10 mamuka sian ayat walu tolhas tu ayat 10 tulu. Ujahama di tongat-tongat ta songonon mahatani debata. Oddo tahe didok talpedo di hohatai di bagasa pamangammu doho di bagasa rohamdo ido hata haporsiauni na hubarita kami ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi huhut di haporsiai roham naung di pahehe di bata ibana sian akan amate ai rohaido porsia asa tu hati goran pamanganido makatidakon asa tu haluaon ai didok suratido dang si pailaon nasa naporsia di ibana aidang adong ibar ni Jahudi manang Junani ai sada do Tuhan ni saluhutna naong marbasa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akan maju ibana ai malua do ganup na maju goarni Tuhani ido sahat ni turpuki amanginang adong madua nuaing sahid di hita hajol maon di partikian sinuai ngope lam patar jala lam tarida sahih na taparjolo tadok majo na gudangan nuaing halak dang marhasowan nguluna tiki karejo mana atau manyenaw pensiun bah nena dapat matiki na pensiun bah songonod do hape pensiun utaburo na karejo asura boy ba musay mula ning karejo bah nena tiki duli-duli anak buru ibana naing marhasahotan hatop tabunaya kadongani nung marhasahotan na sida out romanyan rokak nito dikku atau mau marhasahotan nena tekma dapat si rokak nito dina dung marumah tangga ibana gabi patinggal-tinggal hu keluargana saya nang mardongan ibana saya nang mardalan ibana tu luar keluyuran doh takadongan na ditinggal-tinggal hu ni anak kau na doh ripena adong halak tabune berengon akka nang matuo nate at surama boy betur matuo songono gajang umur niba ape dung gajang umurna songono do hape gudang akasahe di pamatang tabune hiya ni batik kiposo boy do pe tu dia tiki marniang ibana nang mokmok dung mokmok gabi nang marniang muse tu buruhana onma sada bakko jala sa sitonga ngabuy do hono gabi hera sada sahito di partikyat na sinuay dang marhasoan nguluna jala sahat tuna makaporsiay di batape gabi adong do ngulu na si songonon pangalahon na si songonon ay di namasa diturpukon di surat ni Apostol Paulus tu halak Rom adong halak Jahudi marsitu tudo nasida marsiranggut dohot pati ni si Musa alai songonima di pamaul-maul nasida rupani naing mangulahon patiki sampai unok ni patiki ima makaporsi Kristus gabedang boy dapok rohana sida songonina maparsitutuon nasida naing majakon doho pajongjokon hati goran ni debata marhite patik ni si Musa alai apalah unok ni patiki ima Kristus sadiri ujung ni patiki dang boy di jakon nasida tadok maju contoh na asing nga manginang halak Yahudi didok nasida
gabe Kristeni dang cukup hola porsea ikon doh do tarsunat ninna ia romo si halak Junani halak Kristeni dang pola marsunat jaladang sae hola porsea ikon adong do parbinotoan taringo tupil sapa ninna imuse jadi gabe martaba-taba akka si ramutan ni halak Kristeni ujungna ulo masongon edeni Qur'an manakingani gabe bingung mago mahasonangan ni rohana ay dia do siulah honok ku Tuhan dang marhasoan dilehon namura naing mangalului na maol iya dilehon na maol baguya mang maol lai dang adong nomura sianon ay ido no aingon na masa diturbukon talpedo hatai diho molo tajah kamus toba di online di kamus elektronik boy do berengot tadi si artini talpe ima tersedia dan mudah didapatkan mudah diperoleh ima taringot tu hata talpe talpedo hatai di bagasa pamangamu dohot di bagasan roham begitu mudahnya kita mendapatkan akses kita memperoleh akses memperoleh kebenaran firman Tuhan yang bisa menguatkan iman kita asal kita mau membacanya dan menerimanya di dalam hatinya di dalam hati kita songonima murana hapor seotai bui gabe gomos jala bui gabe takkas alai persoalan na sahik na perjolo na kingani amanginang udah ada yang gampang kita pengen cari yang ribet sudah ada kita sudah mendapatkan akses yang mudah gabe neng hita pa maul-maulhon idolana begitu gampangnya tersedia sudi akka renungan-renungan boy tajaha melalui internet televisi dot akka renungan-renungan na pinatupan ni ragam huria marhite media sosial halayulu do laso sahat tu hita barita taring to hatan di bata nang gopala sehali sa minggu amang inang dongan saha porsiaon sahi na paduahon iman naking nahudok kami i gabi muncul ma hal na sederhana do gabi tapa maul-maul namu rahiat do isi patu paon alai ulo merohat tapa maul-maul honi paliling-lilik ko ni molo songo di birokrasi ni pamarentah sap noaeng mudah-mudahan nga lamadong perubahan alai najulu sangat do binege kalau bisa dipersulit ngapain dipermudah jala hapor siot TP ngaulu gabe songoni terlalu bingung kita mencari yang mana referensi lau hita mengalului pastor di Kalimantan itu pastor Hadogare pastor Simon sampai tu beriba tahu dudai talului guarna ta chat ibana ta ikuti ta follow fanpage Facebookna jala aktif kita di sini begitu jauhnya sampai konsentrasi kita sampai ke sana adong do musin nabuy tabireng di media sosial akan nabuy melakukan akka tanda-tanda mujizat penyembuhan dapat tadui kita mendaftarkan diri sampai dapat tadu nomor kontakna dok lanakan asing kadang-kadang hal na sederhana do hapor siauni talpe doi hatani di bata nabuy tapake jala jonok do itu hita dang pola tari partao dang pola ikon lau hita tuban wagijang mangalului dang pola lau hita marsulu lau tubari bani laut jalan pola itu kembanguk kortu toru ni tao lau mangalului talpe doi di hita di bagasan pamangata doh di bagasan rohata sesederhana itu amang inang taringo tu napaturehon hapor seaon tapi sering kali kita tidak bisa melakukan hal yang sederhana itu kita lebih suka ribet talului pastor nadau tadiori kontak niak kapadita nama lo marjamita na di luar negeri doh akan na di luar ni Medanon isema akapadita na terkenal barangkali dia yang akan mampu menyelesaikan persoalanku padita akan kona urapan yang pengikutnya sudah banyak yang sudah terkenal kemana-mana hanya dia keyakinanku yang bisa menolong aku gabe ribet tambahin gabe talu jai dirita
gabe tatabai akka ulaut ta hape didok di hatani di bata taringo tuha porsiauni talpedo sangat dekat. Firman itu dekat dengan kita, ada dalam mulut kita dan ada dalam hati kita. Tuhan membuat itu sedekat demikian supaya kita bisa sederhana menguasainya, supaya kita dengan sederhana dan mudah untuk menerimanya, menambah iman kita. Jadi amanginang asa tabuktihon memang kita suka yang ribet-ribet, kita suka yang rumit-rumit. Adong dosa ada sian kulit hitam dakko to kewarganegaraan nyon nomor guar kabilame manorat to dakko to maja kabilemka atau songon natar surat itu kabilame. Di bani mana ma di akka konten ni video na orang sering mencari hal yang ribet-ribet dan dia meluruskan itu. Mabahen adong do penyelesaiannya secara sederhana, dan videonya ini amanginang sangat dikenal di seluruh dunia, termasuk di tadi Medanon kabi lemkah atau kabi lame seperti itu. Jadi contohnya adong mabahen video solok mamasker buti di tangkai ini ada warna galas solok buti. Jadi di bawah di video ini lama buat maskeron diputari ma tangkai ini galason. Jadi mungkin demi sebuah konten, tapi pada akhirnya orang tertarik dengan itu. Nah mungkin adong betong mulai terjangkiti tu rohani jolma suka yang ribet-ribet. Jadi romai mana? Nang songoni carana nina. Hola ditarik do buti. Baru ne mana buti? Hanya tarik aja maskernya dari tangkai cangkir itu dan selesai. Di mana? Gudang jolma tertarik memereng video ni si kabi lameo. Jala terkenal di mana di Facebook nuaing alani akka konten video yang sederhana. Contoh nama jemuse neng mangalang pisang sesahalak. Ibu mepisok kateri kan? Lo mangalak kiri, isya buti sak kiri. Isya segijang, isya satur, isya buti. Memang gak berbentuk segi opak matong pisangnya kan? Baru tinggal ibu ke mana buti? Yalang. Roma si kabilamion. Tanpa lapor lu songonin di mana? Songon biasa ini mana? Itu imana pisangon ilak kiti. Sada dua tulu yalah. Waduh na sederhanain. Masa taringot tu na mangalak kiti pisang pe direpoti jolma diri nah holan neng mangalang do kecuali neng diolah sedemikian rupa mabay bentuk ni pisangi gabe bagak jala diolah gabe makanan na berbeda sian na somal mungkin perlu sedikit hal-hal dah usaha na ribet ali untuk neng mangalang pisang eko buaton pisau cutter ekon kulitan dipakai pisau ngatab bakarejo kabilame mempertontonkan odo na sederhana ini yang simple. Dan seharusnya yang simple inilah yang kita kerjakan. Jala taringot tuha porsiau pendakin na hodok kami amangina ngagudang halak Kristen mabay bingung diri na sendiri. Ditotot taringot tu sa, ditotot taringot tu so, ditotot taringot tu akka panorangyon ni haporsiaon na mabay ni mana lang bingung. Gabi ujung na, ay dia do si piopokku. Amanginang dong sa haporsiaon didok di hatani de bata talpedo hatai di bagasa pamangamu doh di bagasa roham jalanung ngatol hasi hitong-hitongan ning ulutta. Jangan cari yang ribet-ribet. Molo halna sederhana do kita lakukan dengan sederhana, dengan cara simpel, tidak perlu kuras tenaga, kuras energi. Hal yang sederhana kita putar-putar sedemikian rupa menjadi ribet, semakin menguras energi dan tenaga kita. Alai memang molo hal naung mauldo sesuatu yang susah dan yang rumit itu baru membutuhkan kerja keras, kegigihan, do akaragam ni strategi. On manginang naik kod disungguli hatani debata tu kita setiap hari. Hal na sederhanaon unang talupahon. Firman Tuhan itu begitu dekat dengan kita, maka biarlah firman itu memang gampang kita raih, bisa kita ambil setiap hari hikmatnya, bisa kita pelajari jalabui bongok tu bagasan rohatta. Firman itu nina di bagasan pamangamu. Molo
bibelon tabay no gabi batal ta tayo tong gabi madjaga hita mudo masadinggan ni pitta tang arong guna ni iya manginang molo hata-hata ni bibelon misalnya taribak sa lebar tongon hata hapor siot tay di si tapa masuk itu dompet ta tadokon ini adalah firman Tuhan yang menjaga saya supaya jauh dari mara bahaya selama bekerja dan adong marlapatan ya manginang ope bibelon molo adong pe dijabut ta sampai 10 bibel molo hola lopik do di lamari jaladang tajaha nang gosahali pe itu juga bukan firman Tuhan. Molo didok talpedo hatani di bata ikon tajaha marhiti pamangatta. Tajaha dung tajaha tajakuma di rohatta. Jala ima gabe hatani di bata nasaur tuhita. Jadi cara nama besaur hatani di bata dang manipan-nipan bibel di jabu dang mengantong-antongi ayat Alkitab di bagasan dompet alai majaha hatani di bata dengan bersuara dan membuka hati menerima hatai mangula di bagasan rohatta sesimpelido amanginang laho patuguhon hapor seota tapi datang orang Yahudi dang boy songoni ikon disuna do ninna rohala junani dang sai hola songoni ikon mapersiajari filsafat do ninna gebe taingok mamuse ceritani sina aman dia mencari kesembuhan disuruh maibana mandi tu sungai Jordan yoro masina amanon protes maibana ay huripu do haruar nabi Eliai ijoma guarni Jehovah ijama ma dagik ko na marsahiton baru malum mau Wasai ko tu sungai Jordan au suronna ay nagudangan sungai no ubaga do pe di Damaskus adong par do lanak kana asi kenapa harus ke sungai Jordan ni ibana sudah diberikan jalan yang mudah dia tidak puas dia ingin sesuatu yang katakanlah yang ribet yang penuh dengan pertunjukan na macai boy na rohani ibana mabahni ibana tarhalongang marhiti akka teknik do cara-cara na luar biasa. Elia hanya gampang saja, suruh may mana maridi. Tu sungai Jordan, dungi malum may bana. Jiro mapaingot to si Naaman. Hal yang sederhana do disuruh tu hotuan, ulahon ma, kasama luponin. Baru petar sadar si Naaman, ido hape. Saya tidak disuruh melakukan yang lain-lain. Saya tidak disuruh melakukan hal-hal yang sukar. Hal yang sederhana dan gampang, hanya disuruh masuk ke sungai Jordan, mandi di sana, dan penyakit kustanya akan sembuh. Jalato hodo malum sina aman, ala diulahon ibana daripada akhirna. Amanginang talului do akan maul-maul si pata, adong na sederhana talului na maul-maul, ia dilihat tu hita na maul, dang tarulah hita maul-maul nita. Syarat utama untuk percaya kepada Tuhan dakya tibo persyaratan nai hanya mengaku dengan mulut dan percaya di dalam hati Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Udah cukup selesai. Sangat sederhana. Dan adong tabereng manang di agama dia pe dibahin persyaratan na maul-maul asagabe penganut agama yang baru. Pada awalnya na sederhana-sederhana do di pasahat omma ulahon. Aku homma di bagasa pamangamu jala haporsai di bagasa roham. Udah cukup. Dumpei berproses mamusai ngolutta. Ketika kita baru masuk menjadi penganut agama Kristen, ketika kita baru masuk menerima suatu kebenaran dalam ajaran agama, nah perjulu sederhana-sederhana diajari itu kita. Dumpei lam magudang mahita, baru mah diajar hontu kita hal-hal na lebih maul muse. Ido alana amanginang didok Jesus mau lo haposak ko dinamet haposak ko dinautik pasahaton na matuho akka hal na balga jadi dang pitor na tu na balgay hita dang itor tu na ummaul hita dimulai dari hal-hal yang sederhana tapi mengerjakan hal sederhana pun kita belum mampu bahama cara na hita boy makarejoy hal na rumit kalau untuk memahami hal-hal yang sederhana pun kita belum mampu bagaimana kita bisa memahami hal-hal yang rumit haporsiot tai besongonido tak mulai mah di bagasan hal-hal na sederhana
talpedo hata ini di hata ni debata di bagasat sadarion alani ido tung taulah homma di bagasan kesederhanaan ini ati buhado perlu kita mesti belajar majaha dengan bersuara na julu memang tikis deiba dung binoto majaha adong dua macam majahon buido majaha marsuara alai buido majaha di bagasan roha memang molo tikis deiba ni ingot membaca dalam hati bamolo salah niba tabudo boidu ulah hono ni alai ternyata dung kuliah au hu pamanat muse membaca dalam hati dan efektif betu au meskipun hanya saya sendiri ikon marsuara dau majaha nahu jahai asabui di bagi pinggol ho di proses pinggol masuk tu otak gabe lam murai bana ditakup di bagasan roha amanginang pertama-tama langkah sederhana untuk memiliki iman adalah baca firman Tuhan dengan bersuara dan terima firman itu di dalam hati. Hal sederhana doi, lakukanlah itu secara rutin. Contoh nama jua manginang kan ujaha maju sesuatu, katakanlah nadipodai aleho si gurba ulu laho maneho marsiajar tu porhis ninna kan guruhon ma parangena jala marbisuk maho dung tajaha na grubak uluhiak kita na malasian marsiajar na malasian mula-ulaon adong may perubahan dihita adong may dihita hai baruon ternyata Tuhan memerintahkan orang malas harus rajin tidak boleh memelihara kemalasan ido paritani debata hal na sederhana songonita tajaha taulahon dungima berproses mahatani debata di bagasan ngulutta boy mahita amanginang majamita idongat na gurba ulu na to dukku jaha hatani debata na dipoda au pinajulo na losok do ubi rekko agak losok do songonom ma ulahon para tete homma porhisi margogo ma amanginang jamitatta idwalana dung tabba proses data dalani taringok tuhatani debata dimulai dari hal sederhana maka firman Tuhan itu akan berbuah di dalam diri kita firman yang dari hati yang sudah berbuah itu kita akan ucapkan lagi melalui mulut dan orang yang mendengar akan diteguhkan orang yang mendengar akan dipimpin oleh firman Tuhan yang kita suarakan lagi tadi jadi nakis sederhana doh kita sendiri do majaha untuk dirita tapeo di bagasan rohata setelah kita mengalami proses setelah kita mengalami banyak pembaharuan noaing firman nangadong di bagasan rohatai taswarahom may marhiti pamangat tamose tu akka dongatta asa dongatai olo nasida marhamubao jala salam tu partabanitiki lam tabba mamuse amanginang akka hal-hal na uborat si ulahonota tapi mari kita awali dari hal yang sederhana unang tapa maul-maul na murah jala unang tapa murah-murah itu nang na maul imana perjolo ajakan dihatani di bata tu hita amanginang di minggu info kapit sadarion apor siautai asa bui hita takas ada hal-hal sederhana yang harus kita kerjakan dengan cara dan dengan usaha yang sederhana alai adong do tutu molo naung gabe lam martabatang hapor siauta ikon di bagasan rohana marsitutu napa dua ho namanginang donga sa hapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus didok diturpuk taon ay malua do ganup na madjo goarni Tuhani ngadong mapiga-piga catatan na ikot tapamana di son na parjolo apakah semua orang yang berteriak dan berseru di dalam nama Tuhan akan memperoleh keselamatan Oltajaha di Matius pitui di dok Yesus dan saluhut halak nama jo amang-amang masuk tu bagasan harajau ni dia bata alai nama ngulahon lomoni rohani damangido jadi kalau kita suka berseru kepada Tuhan tapi seruan itu adalah seruan kosong bukan seruan yang lahir dari iman dan adong gunani seruan ini alai molo ngaso malhita mempergumul hon hatani debata di bagasan ngulutta ngaso malhita mangului hatani debata di tonga-tonga ni ngulutta maka seruan itu jauh-jauh tai boy mai gabe sada jauh-jauh nah berkuasa kenapa karena memang
seruan kita itu adalah seruan berdasarkan hubungan kita yang dekat dengan Tuhan. Jadi molo solhot do hita tu dia bata ngata somal-somal martangiang ngata tapa somal-somal pasahato mulut tu dia bata mulut jauh ibana pasti do alusanna hita ay takas do ditadda isena jauh-jauhi. Ima catatan na parjulu, catatan na padua ho namang inang boy do songon na di epistel tay. Memang situasi yang menciptakan bahwa bangsa Israel sedang diperbudak di Mesir. Kondisi mereka memprihatinkan. Alanido berteriak nasida, berseru nasida majo goarni Tuhani di hagugotan nasidai. Dang tu si parau nasida berteriak, dang tu raja-raja na humaliang nasida berteriak mangido pangurupion. Ala itu dia bata. Dari kondisi mereka yang menyakitkan, dari kondisi mereka yang memprihatinkan. Ukap rohana sida jauh-jauh tu debata jala holat debata sabing dihaposi nasida nabuy mangurupi nasida ujungna diurupi debata nasida malua sian parhatobanun misiri. Udang do pengalaman tamanginang taringot tuson hati ketika anggota keluarga jatuh sakit, kita berseru dengan sekuat hati, dengan sepenuh hati, alai Tuhan pamalum yang nakokon, alai Tuhan pamalum natorason, alai Tuhan, pamalum ibotokon, pamalum amat takon, pamalum inat takon. Seruan dan doa-doa seperti itu yang disampaikan dengan hati yang sungguh-sungguh dan hati yang pasrah, tidak ada lagi pertolongan yang lain yang bisa diharapkan kecuali dari Tuhan. Sering do akka seruan nasi songoni dialusi di batah. Udang dua kahita halak Kristen batak nau mengalami i jala nabui mapar hatopati tutu. Molo hujau guarni de bata di hagogotokku sai di palua jala diurupi doa. Alani idang pala maul hita mangatusi na di dok ni hatani de bata na di ayat 10 tolon. Malua do ganup na majo guarni Tuhani. Alai tubuh ma persoalan ne baru wayang ngamanginang. Tapi reng maju di negara-negara maju ketika semua kebutuhan hidup sudah diatasi dengan sebuah sistem. Katakanlah taring untuk kesehatan nunga di adong na menjamin kesehatan gara ada taring untuk hari tua nunga sudah terjamin, pendidikan peniak kayak nunga sudah terjamin. Lagi pertanyaan, apakah bagi orang-orang yang sudah negara-negara yang maju yang semua sistem pendidikan, kesehatan dan jaminan hari tua sudah diperhatikan dengan maksimal, tu debata do nasida jauh-jauh di hagogotun nasida. Ketika mereka sakit, jangan-jangan mereka akan mencari mana kartu asuransi berobat kita. Jadi mereka tidak lagi berdoa, tidak lagi berseru Tuhan tolong sembuhkan penyakit saya. Dan songoni dia kartu berobati, asal kita marubat. Tu dokter na terkenal, dokter rumah sakit na terkenal. Bahkan ketika rumah kekayaan semua juga sudah diproteksi dengan berbagai macam asuransi. Sudah rekod asal ma unang mago kartu asuransi i unang gabi mago keanggotaan di data ni asuransi i gabi dang apala rekod be majo guarni Tuhani di bahalak negara-negara yang sudah maju, negara-negara yang sudah mengatur sedemikian rupa kebutuhan nguluni sudi akka rakyatna. Buhadoh hita manginang saya tatangiak kodo Tuhan pasu-pasu mabangso Indonesia asa gabe bangso na sejahtera maduma supaya ekonomi rakyatnya, pendapatan per kapita rakyatnya semakin meningkat. Unang benyan tergolong Indonesia gabe negara kelas 2 ale moluboinyan tu kelas 1 mah yang pendapatan per kapitanya sudah cukup tinggi. Ale sukun-sukun asura dia lusi di batatang yang tai. Bagaimana dampaknya dengan jauh-jauh tatu ibana. So tung do tapangido hita sama mora jala maduma HP dung maduma jala mamora hita gabe dang beta jauhon gewarna diragam ni akka namasa di tonga-tonga ni ngolutta. Alanido hut hita manangyak ko nasa tabba hadumaon tabba di hita kesejahteraan tabba di hita hamoraon. Ekon lasu do pasti honot ta dirita unang gabi berubah persigat tungot ta tu di bata
Bahkan ketika Tuhan melimpahi kita dengan berkat yang melimpah, harta yang melimpah, kekayaan yang melimpah, ekotong do jauh-jauh hita tu dia bata, ekotong do berseru hita di bagasan gor ni dia bata. Tuhan, dalam kondisi kelimpahan ini pun aku mohon campur tanganmu, pertolonganmu, supaya harta yang melimpah ini tidak membuat aku semakin jauh dari Tuhan. Digok ni pasu-pasu na hujalo di ngolukku di piga-piga tahun na parpudion, hujo guarmu ale de bata urupi au asa malua au unang gabe artakon na mangihoti rohakku gabe pada uhonao siakko. Alani manangisi pehita manginang. Natongon mengadupi hamaolon dohok natongop pegudang dihita susuk pasu-pasu tajalo. Sudah hita di jauh asa ta jauh hon guarni di bata asa malua hita molo na targogot hita malua hita sian hagugot tai molo tongon gudang akalas ni rohana tajalo malua hita sian akka godaan kesombongan rohani dohok nagabe masuadahon asini rohani Tuhani atong sudidu hita hokkape ikon majo guarni Tuhani jala malua hita inorhon ni jauh-jauh ta di bagasan hapor siaon songon guarni minggutta info kafit jawon na maaw alusakku maibana ngaparpudi amanginang dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus tabereng do diturpukta sadarion dihatahon si Paulus do sada padohan na boy mabahik kita lamar pos ni roha tutudo hita malua tutudo hita perjabar di hasonangan di surga hasonangani ahdo jaminan na ahdo tutu nabui gabida sorta maka porsiai malua do hita jala dapok ta do surga hasonangani molo tajaha ayat sia malua mahong molo di parhatopok pamangami Tuhan Yesus di hapor siai roham naung di pahehe di bata ibana sian akka namate malua do hita molo di parhatopok pamangata Tuhan Yesus jala di hapor sero hatta naung di pahiri bata ibana sian akan namate onma sada syarat namatcai murah si ulah honotta alai dung taulahon namuraon didok Yesus do muse bongotima dalan nahopiti ada dua jalan jalanlah di jalan yang sempit alai ido dalam Tuhan uluan. Jadi walaupun di awalnya songon namura alai proses akan menentukan haluotai dohot pengakuat tamarhiti pamangan dohot akka pakaporsiot tadi bagasan rohai berproses do yang manginang jala bui mahita mardalan nang di dalan na sopiti jala tol hasita tu hasonangan na manoktongi. Alanido amanginang kita mulai dari hal sederhana jala di patugu Tuhan imahita muse lam tugu hapor siota lam tabba makana tatusi jala lam murama hita mabedahon dia ma si ulahonotta dia si pasidingotta jala na parpudi totong mahita maju guarni Tuhani di ganop na masa di hita martangi yang mahita ali Tuhan di bata mauliati manungga hutangi kami hatam talpedo hatami HP nabui mangguhi rohanami di bagasan pamangan nami doi jala di bagasan rohanami di suat toko alani ido dang dioran nami dau tu bariba ni tao manang tu atas ni langit doh di torong ni tano nabui manabay haporsion nami ainunga talpe jala murado dungdungon nami hatami bui parsaulihonon nami ganop ari ajari hami Tuhan diaka ulaun nami meti diaka ulaun namurai bui hami tutu mangat turehon akan narekot tingulu partodion nami ajari hami Tuhan maju guarmu di sudi arsak ni rohanami do las ni rohanami asa malua hami sian arsaki asa unang gabi madili hami di bain arsaki jala molo tongon gudang aka pasu-pasum hujalo hami ajari hami totong maju guarmi asa unang gabi pasu-pasu na pinasahami marhiti ragam niak kahamuraon do las ni roha pabaik kami gabi holang siakko pos dorohanami Tuhan hatamma manugu-nugu hami tutu saina luasombu do hami Tuhan lam mangerbang haporsion nami lam tubang haporsion nami dung hupuk kahami sian hal-hal na sederhana
di bagasa tot di porbadia nama nugu-nugu hami ganup ari. Ali amang pardingkan basa pasu-pasu ma sudi hami naro tu bagas jorom di bagasan sadarion. Saya dongani hami Tuhan dia ka ulaun nami si ganup ari. Lehon hahi pason di hami jalabay mamajadi naniulan di tangan nami. Tabay haporsyaon nami Tuhan jala ajari hami mangulahon holongon songon naong pinatuduhom mi di hami marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marit de mahita laos tapasaha ama piliata sahali dua mata pasaha amanginang alanung nga adong dua kantong di julon non di para di huriata. tatangya koma peliarta. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok na sauli basa na mauliutus.
Upasahat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehel-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaw songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapare, say samadusa nami songo panesa nami, didusa nidongan na mardusa tuhami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midoho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar ho madamena tu todim. Horas madita salhuna.